Finally, natuman na gid among mga damgo guys nga amo ni matiles nga amo ang salo. So mo ni among day 1 sa pagtiles din hias amo dining and sala. Human mi sa amo ang kwarto, sa pikas kwarto wala pa pud. So hinahinayan na gid dinamo sa ako ang banablas, wala na gid mi nagkuha og labor para dili na mi mo gasto pa sa labor. Mahinumduman ako guys baka tong una nga nabahaan migi-save pa intaw namo ni ang floor mat para magamit pa namo. So si kaluyan sa Ginoo tanawa karon mag-tiles na ta. Ingon ana gid ka amazing sa Ginoo tagaan kag mga pagsulay para ma-prepare ka ba sa mga dakong grasya nga i-bless pa niya sa imuhang kinabuhi. Kay for me it's a big blessing na gid kaayo ning gihatag sa Ginoo sa amo. Kay kinsa ra gid in town mi wala gid mi mabuhat kung wala siya. Wala ko ga-imagine guys nga makapatalos mi sa amo ang salog kay tungod akong bana wala na gid bayan ako gipabalik sa Manila tungod kay anang lisod kaayo nga mahilayo siya sa amo aba. Gikan pa sa uyab hangtod nga naminyo mi guys LDR gid in town mi murag mga 10 years siguro namong inantos. So naa na siya dinhi sa amo. So gikaluyan gid in town ta diri sa vlogging tungod gid sa vlogging na usab ang amo ang kinabuhi. Daghan kay kog natabangan especially sa ako ang ginikanan. So much blessed gid kaayo ko. Ako gid ang buhing testimony kung unsa ka maayo sa Ginoo guys manang kamo din na iyo lang gid mo kawala sa paglaom padayon lang gid mo sa pagpaningkamot ug nubanan sa pagsalig ninyo sa Ginoo. Grabe gyud makabot gid ninyo ang mga butang nga wala ninyo giasahan. God is good all the time.